Evet, evdeyiz. Ama niye evdeyiz? Göreceksiniz arkadaşlar. Merhaba. Bu da arkadaşımız Öykü'nün Güneş Marley. ismi Güneş Marley. Şimdi arkadaşlar niye buradayız? Saçlarımın kenarlarını kazıttım. Arkadaşımın evindeyiz. Dediğim gibi saçımı uzatacağım. Rasta yaptırıyorum saçlarıma. Şunlar benim saçım olacak artık. Uzun zamandır saçımı uzatmaya çalışıyorum ama askere giderken kestirdiğimden beri gerçekten bir türlü uzatamadım. Şimdi bu papazlığımın sebebi de aslında saçımı tekrar rasta yaptıracaktım. Öğrenciyken böyle bir hayatım vardı, zaten rastalıydı saçlarımın çoğu. Sonra askere giderken kestirdim. Yeni bir haftadan herkese merhaba. Bakın şimdi kapıyı açacağım ve bir sürprizle karşılaşacaksınız. Hazır mısınız buna? Açalım. Evet. Sürprizle karşılaşacaksınız demiştim size. Ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun. Vikingler. Vikingler heykel yapıyor. Of sevgilim, gerçekten çok iyi oldu ya. Millet diyecek ki lan bu ne diyecek? Tuncay'ın eski hali böyleydi. Sadece buraları kazıtık değildi. Eski bütün derken saçları. böyle yüzyıllar önce ben Vikinglerdeydim. Böyle elde böyle baltalar yallah koşuyordum. Şimdi bu modern dünyada işte heykel yapıyoruz. Evet, gerçekten iyi. İndireyim mi? Şöyle Dur bir bir gösterelim. İlk defa görüyorlar, hemen ellerimi yıkıyorum. Yıka. Eskiden saçları böyleydi, sadece yanları kazıtık değildi. Aynen hep böyle toplardı. Ve ben o topuzuna bayılırdım. Şincik. Millet çok oldu. Şincik. Ama çok iyi oldu ya. Annen falan bayıldı. Bayıldı gerçekten, Ama bayıldı. baban Kadını nasıl hastaneye bakıyor? götürdük. Hayır, çok beğendi. Genç olsam diyor ben de yaptırırdım diyor. Woohoo! Yemin ederim. Artık bundan sonra böyle Kalisinin bir... kocası Dragos'un. Şuraya hemen böyle canısı belalım. Buket Buraya yazdırır. liselim. Buket yazdırır ya. Woohoo! Bayağı da uzun. Estiler arkadaşlar Tuncay'a. Zaten eski saçlarını çok özlüyordu. Uzatamıyordum. Uzatamıyordu çünkü çok gıcık bir evre ve saçları marul. Yeni tarzım artık böyle. Biraz takılabildiğim kadar böyle takılacağım. Eğer sıkılırsam bunu da değiştiririm. Ama değiştirebilmem için kazıtmam gerekiyor. Her an beni kel görebilirsiniz. Her şey olabilir. Hayır. Uzun saçlıyım artık. Çünkü arkadaşlar saçımı uzatmaya çalışıyordum. Ama saçımı uzatamıyordum. Şimdi böyle Öykü arkadaşımıza eklettirdim. Yaklaşık 6 saat falan sürdü. Sonra yanlarımızı kazıdık falan derken yeni tarzımız artık. Şimdi heykelde bazı değişiklikler yaptım. Evet. Onları göstermek istiyorum. Neden yaptığımı söyleyeyim. Evet, daha da yaşlı oldu. Suratı Aynen. evet yaşlıydı ama böyle daha da yaşlanması gerekiyordu. Bir de Ferhat diye bir heykeltıraş arkadaşım ziyaret etti beni. O da bir iki fikir verdi. Onun fikrini de uyguladım. Şimdi heykelimiz biraz daha yaşlı bir moda döndü arkadaşlar, surat. Ama burası çok karanlık, gözükmüyor. Aslında şu alın bölgesini biraz daha açtık. İşte saçları erken bitirdik. Yukarıda bayağı saçlar vardı. Onları ezdim. Şimdi vücudu biraz daha genişlettim arkadaşlar. Niye? Çünkü biraz daha kambur olmasını istedim. Bakın biraz daha arka
Şuradaki planı biraz geriye aldım. Sırtta bazı değişiklikler var. Kumaşa yavaş yavaş kumaşa girmeye başladım. Şurada işte kumaş girişleri falan oldu. Bugün temel bir geçiş yapacağız aşağı doğru. Ayakları biraz daha büyütmemiz gerekiyor. Kumaş kıvrımları oluşmaya başladı. Burada bir tane cebimiz mevcut. Onları falan yaptık. En son bitmiş halinde böyle dikişleri de yapacağız. Bu bir tulum giyen bir işçi.
Yaşlı adamımızda son detaylardayız. İnce iş. Böyle. Işık tabii biraz kötü. Nasıl gidiyor heykeltıraş bey? Şöyle göstereyim ben. Tulumun cebi. Ay gerçekten. Tulumun arka tarafı. Kırışıklıklar. Şöyle ön tarafa geçelim. Şöyle. Önce bir ışık kötü olduğu için karanlık yani. Şöyle. Ben de bu adamı doldurdum. Artık Tuncay detaylarını yapacak buna geçtiğinde. Birazcık işini kolaylaştırdım. Kil kestim şöyle bileğen. Şimdi şurada diğer leğeni kesiyorum. Bunlar da işlerimizi kolaylaştıracak. Şöyle. Şunları da keseceğim. Şömine başına gidiyoruz. Bugün arkadaşlar bayağı çalıştık. Yani heykelin alt bölümü tamamen bitti sayılacak kadar ilerledik. Sadece üstte şu yaka bölümü, sakal editlemesi yani etütünü falan yapacağım işte. Biraz etütleyeceğim. Saç, sakal, göz, burun, ağız, dudak falan derken. Etüt yani işleyeceğim. İnce, çok ince detayları gireceğim. Yani heykelin son görünüşünü yapıyorum. Etütleme yani etütleme de derler bizde. Editten mi türemiş acaba? Bilmiyorum. Buket ne yapıyor? Ben kıyafetlerimi... Bakın Buket'in kıyafet odasını gördünüz mü siz? Şimdi karavanda yüzlerce kıyafeti olan kim var? Buket. Sonuçta herkes kendi alanını yaratıyor. Bakın aşağılar ayakkabı dolu. Arkadaşlar ben bilerek yatağı yüksek yapmıştım. Millet diyor karavanda diyor bu kadar kıyafet mi olur? Bir başkası başka bir alanını kullanıyor. Ben kendi zevkim bu alanı kullanıyorum. Eleştirmeyin yani. Kim eleştirdi kız? Kim kazanır? Yok böyle minimallik mi olur? Bir başkası soba koyuyor. Bir başkası bilmem ne yapıyor. Evet evet yok biz çok memnunuz hayatımızdan. Buket de aynen. burada istediği gibi giyinip. Bir de bu kalkıyor kıyafet odam kocaman oluyor. Şimdi şu tarafı da ben böyle şuradan kaldırınca direkt burası böyle çıs diye açılıyor yukarı doğru. İçeriye tamamen ulaşabiliyor Buket. Millet Yani aslında minder yapar yani herkesin bir zevki yani var. bizim için çok iyi ama şu minderler var ya. Evet. Şurada gerçekten çok güzel vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Aynen. Burada ses sistemimiz var. İşsiz gene dışarı çıkmak için bakın gizlice Ay, gidiyor bütün bak. gün dışarıdaydın işsiz. Bak gizlice gidiyor. Kız. Bütün gün dışarıdaydın. Şık sıpası. Gece seni mi arayacağız biz? Her yerde ha? Çabuk yürü git. Evet. Buket'in kıyafetlerinin oraya gitmeye bayılıyor arkadaşlar. Evet. Evet hazırlanıyoruz mu? Nereye? Şömine. Şömine başı. Uzun süredir hayalini kuruyordum. Burada artık yeni... Arabaya şömine yapayım hemen kız sana şu mutfağı komple böyle
kesim biçeyim. Şuraya şömine taşları döşeyim istersen. Yansın burası böyle komple. Örgümü de alayım. Hazırlanalım. Kapılar kilitleniyor. Çocuk alınıyor. Nereye gidiliyor? Son kontroller yapılıyor. Anahtar? Aldım. Kilitledin mi? Ha? Kilitledim yani. Evet. Çocuğumuzu da aldık. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Şömine başı. Şömine başında sohbet etmeyi benim kızım da hak ediyor. Geçen de misafirliğe gittim, götürdüm onu. Bak şu tiplere bak. Bir de bunlar da başımızın belası. Bir de şu küçük tatlı bela var. Sus bakayım. Her şeye cevabı var ya. Kolay gelsin. Nereye gitsek? Abi gece maşallah vallahi hiç durmuyoruz ha. Bitsin de gidelim. Ne zaman bitiyor? 15'inde bitecek sözler. Aralığı. Aa. İyi abi kolay gelsin. Bile durdurmuyorlar ha. Vallahi aynen bakıyorum gece çalışıyorum vallahi. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Bu çok eski bir cami, restore ediliyor. Mescit. Ha, mescit pardon, ama gerçekten çok güzel, böyle taştan. Kaybolacaksın sonra. Sarı. Eve. Kızım da Bak o da bağırıyor. Kızın umurunda değil şu an. Aman geziyorum da geziyorum diyor. Eski sokaklarda yürüyoruz. İsiz sen bilirsin buraları. Siz sen hala şu evi bilirsin, eve giriyordun değil mi? Bana hırlıyor. Sen var ya sen isiz. Bak bana saldırıyor. Ne oldu? Korktun çünkü. Vikingler ve aslanı gidiyor. Vikingleri göster. Vikingler ve aslanı. Bende de var. Arkamızdan gelme. Geliyor, öbürü de geliyor. Dur. Nereye gitsek kedi evlatlarımız oluyor. Yok sarı geri döner. Arkamızdan ağlıyor. Ağlama arkamızdan. Sarı eve. Ona bir şey atmak lazım. Sarı. Nereye geliyorsun? Yürü bakayım Sarı. Hayır. Şşt. Yürü bakayım karavanın oraya. Yürü bakayım Sarı. Yürü bakayım. Nereye gitsek? Markete gidiyorum, arkamdan geliyor. Diğeri hala arkamızdan ağlıyor. Evet, şimdi şömine başı sohbete gidiyoruz. Karavandan, heykelden arta kalan zamanda Kemal dayının orası, sohbet, karavan içi dinlenmece, kitap okuma, gezmek için önce çalışalım ki sonra gezelim, değil mi? Vikingler ve aslanı. Yep. İyi, Sarı gelmedi, kovaladım. Gelecek ama onlar. Yok kovaladım. Siyah beyaz hala arkamızdan ağlıyor. Gelir onlar, bak görürsün. Evet, bakalım neler oluyor. Karanlık. Dodos. Işığa gitmek için önce karanlıktan gitmek gerekir demiş Buket. Allah'ını seven üstüme toprak atsın! Oo dayımın. Her yer kapalı değil mi dayı? Bunu sağsak bir şey olmaz. Allah! Ay boşuna bu şöminenin hayaliyle yaşamıyordum. Ay dayıcığım ama orada ben oturacağım, tamam mı? Tamam. Önce hayal edeceksin. Hayal etmeden hiçbir şey elde edemezsin. Vallahi. Hay Allah. Hayatkemal.com. Hadi gel size de güzel olsun. Yok dayı, ben şöyle yapacağım. Oo dayı ne ara yaktın, nasıl ya? Çok basit. Benim yakma stilim var. Gel Tekniğim var. kızım gel. İsiz. Yakma Al tekniği. İsiz de yanına. Kızım. Kızım. Hadi git. Şömine başına git. Hoş geldin. Hoş bulduk diyeceğim. Onun adına konuşuyorum. Hoş geldiniz. Geçsin. Hoş bulduk. Çok iyi ya dayıcım. Tam da havalar soğudu. Hamza Güzel bak. oldu. Evet. Benim kış günlerim böyle. Of. Atölyenin dışında buradayım. Şimdi bir early grey çay içeriz. Burada böyle uyuklarım böyle. Aa, Keyifli yağmur yağıyor. Tam kitap ol. Ay. Pıtır. Evet, birazdan sohbete başlayacağız. Bizim akan suyumuz içilmiyor dayı. Evet, Buket şişelerle geziyor arkadaşlar. Karavan hayatının gerçekleri aslında. Şimdi burada 2 tane şişemiz var. Camiden dolduracağız. Burada çeşme suyu çok güzel. Ve bu şekilde idare edeceğiz. Şimdi sevgili Kemal Erkeç, İsiz, Buket. Yengemiz birazdan gelecek. Şu Gelmeyi de isim biliyor. kemerini de düzenli. Bak. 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 Selanik gevreği. Buldun mu ye, dayak buldun mu kaç. Şimdi bu hafta yorucu bir haftaydı bizim için. Ellerim nasıl tuttu. Buket bayağı bana bir
kil yaptı çalışabilmem için. Killeri parçalayıp hazır hale getirdi, kullanılabilir hale. Onun dışında ben de heykelimi bitirdim sayılır. Bugün video çekmedim çünkü haftaya heykelin tamamen bitmiş haliyle çekeceğim. Heykel bir tek boğaz kısmı, sakal etütü ve saç etütleri falan kaldı. Onları falan yaptıktan sonra heykelim bitmiş olacak arkadaşlar. İlk başta insanlar, tabii ben anlatıyordum ama insanlar bilmiyordu ne olacağına dair. Hani heykel tamam heykel ama işte böyle bir şey çıkacağını kimse bilmiyordu. Biz de bilmiyorduk aslında ama kafamda ben görüntüyü oluşturmuştum. Yani görüntü olarak böyle bir şeyin olacağını, süreci az çok tahmin edebiliyordum ne olacağını. Şimdi bu süre zarfında da tabii her şey göründüğü gibi değil aslında. Ne oldu ya? Buket'te alışveriş yap diye mesaj geldi. Şimdi her şey göründüğü gibi değil arkadaşlar. Tabii bu süre zarfında sabah tekrar her gün sabah kalkıp çamurlu kıyafetleri giyip tekrar yağmurlu havada bile o ıslak çamurlara dokunup çamura şekil vermek ve aynı evet yani hasta da oluyoruz arada bir. Yani ben olmuyorum artık da bir kere oldum. Bu süre zarfında da insanlar mental olarak da yorulmaya başlıyor. Çünkü ben hep aynı noktaya bakıyorum. Bir günümde nereden baksanız 5 saat net çalışıyorum. İşte kulaklık takıyorum, belgesel dinliyorum dikkatim şey olmasın diye falan ama yine de bir yerden sonra insanlar ne oluyor? Yoruluyor arkadaşlar. Biz de aynı şekilde yoruluyoruz. Bütün bu yorgunluklarımızı giderebildiğimiz bir yer var. Tarsus'ta. Hiçbir yere gitmiyoruz onun dışında Buket'le. Heykele odaklandık. Bir an önce bitsin ve işimizi bitirelim. Alacağımızı alalım. Vereceğimizi verelim. Hemen gidip Geyikbayırı'nda Ben demiyorum artık. ağaçların içinde güzel bir hayat yaşamaya devam edelim diyorum. Ve dinlenmek için direkt buraya geliyoruz. Sevgili Kemal Erkeç'in güzel mekanı. Akşamları da bu şekilde loş ve şömine ateşinde arkadaşlar. Buket de iş işliyor. Geyikbayırı'nda satabilmek için. Şimdi böyle durumlarda arkadaşlar herkesin durduğu ve yorulduğu bir an olur. Nasıl bir varlık olursanız olun, ne kadar güçlü bir ruha da sahip olsanız, inanılmaz becerileriniz de olsa, inanılmaz muhteşem bilgileriniz de olsa ne oluyorsunuz? Zaman zaman arada bir durmanız gerekiyor. Yani ya vücudunuz sizi uyarıyor, durduruyor ya da zihinsel böyle bir aşama daha ileriye gidebilmeniz için vücudunuz, yani beyninizin de durması gerekiyor. Yani dünyada olduğumuz için herkesin bir ara böyle bir durması ve daha ileriye sıçrayabilmek için bir nefes, bir es alması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi umuda çok ihtiyacımız var. Gerçekten bizi hayatta en fazla ayakta tutan şeylerden biri aslında gelecekte kurduğumuz hayallerin oluşabileceğine dair güçlükle tuttuğumuz umudumuz. Hele hele bugünlerde ülkemizde çok büyük umutlara ihtiyaç var. Biraz bu konuyla alakalı dayımdan hem kendimize hem de sizlere belki dokunabilecek birkaç şey bekliyorum. Kendisi çünkü çok huzurlu. Evet dayıcım, bu huzurun nereden geliyor lütfen? Merak ediyoruz. Evet diyelim. Hoş geldiniz yine Monotesine. Bu konularla alakalı hatırlarsanız ilk videolarda konuştuk. Hak edilmiş bir yaşamdan bahsettik. Hak edilmiş bir yaşam nasıl elde edilir? Buna zaman zaman değindik ama değinmeye devam edeceğiz. Bu 1, 3, 5 defa konuşulacak, anlaşılacak bir mevzu değil. Defaten bu hakikatleri vurgulamak gerekiyor. Evet, değil mi? Yani sürekli hatırlamak da gerekiyor. Tazelemek de gerekiyor. Çünkü zihnimize sürekli veri girişi var. Kesinlikle katılıyorum. Hatırlamak ve hatırlatmak bizlerin görevi. Dolayısıyla burada sizlerden başlayarak aslında sizler bir hayalin peşindesiniz. Evet. Kurduğunuz hayalleriniz var birlikte, ortaklaşa. Güzel hayaller bunlar ama bu hayallerin bedelini ödeye ödeye ona doğru gidiyorsunuz. Hak edilmiş bir hayat ancak bu şekilde elde edilir. Şu gerçeği biliyorum ben, hayalini kurmadığınız hiçbir şey elde edemezsiniz. Ancak her kurduğunuz hayali de elde etmeniz mümkün değil. Çünkü herkes her şeyi isteyebilir bu hayatta. Ama dünya realitesinde gerçeklerini unutmamakta fayda var. İkincisi daha önemlisi olan, her birimizin kader yolculuğu var. Kader yolculuğuna hizmet etmeyecek bir şey size gelip bulmayacak. Sizin olmayacak. Maddi manevi olarak bunları düşünebilirsiniz. Yani her hayal ettiğinizi elde etmeniz mümkün değil ama hakikaten akıl, mantık, vicdanla hareket ettiğinizde mutlaka
hayallerinizi tekrar ederek, arkasında olarak, düşünerek, dile dökerek, tekrar bu yönde eyleminiz olduğu müddetçe yolunuz açık, su gibi akarsınız. Onlar için çalışıp çaba sarf etmemiz gerekiyor sürekli. Evet, sizin yaptığınız bu aslında. Şu anda benim şu anki halim sizin çok kısa zaman sonrasında geleceğiniz haldir. İnşallah. Çünkü ben bu şömineyi düşündüm. Önce hayal ettim. Daha henüz buralar yokken, henüz buralar inşaat halindeyken, henüz cebimde çok fazla para yokken. Ben çünkü buraları yaparken daha önce de bahsettim, bu mor ötesi, bu yaşam alanı kurulurken bizim cebimizde hiç kuru paramız yoktu. Ama iyi bir niyetimiz vardı, güzel hayallerimiz vardı. Sultan Hanım'la benim, karımla benim, ailemin. Dolayısıyla iyi düşünmek, iyi şeyler söylemek ve iyi eylemler içerisinde bulunmanın önemini biliyor ve bunun farkındalığı içerisinde hareket ediyorduk. Düşüncenin gücünü biliyorduk o dönemlerde. Bunu keşfetmiştik. Önceleri o dönemlerde düşünce ve düşünce boyutunun bize kazandırdıklarını daha farklı gözle bakıyorduk. Yani bir mucize gibi görüyorduk. Halbuki insanın kendisi mucize. Yani şimdi bak böyle konuşuyorsun, iyi, hoş, çok güzel. İyi olmuş. Evet, gerçekten yani konuştuğun çok güzel. Ama bunu hayatın tam içinde nasıl uygularız? Yani bu kadar insanlar var, saçma sapan olaylar yaşanıyor. Ülkede birçok şey var, yani sorun var şu an. Çatlıyor birçok tahta. Bu bilgileri böyle bir anda nasıl hayatımıza işleriz? Benim merak ettiğim konu. Hatırlıyorum bu soruyu daha önce de sordun yeğenim. Ben her zaman Ben- soru sormaktan vazgeçmem. Kısaca cevap verdim aslında bu konuya ve de çok önemli bir safha olduğunu söyledim. Yani işin eylem kısmı en zor olan kısmıdır. Evet. Daha ziyade zaten hani düşünen, hayal kuran çok insan var. Bunu söyleyen de çok insan var. Fakat bu bir üçlemedir. Yani üçlemeyle her şey var olur. Daima. Bu üçlemeyi gerçek anlamda ortaya koyanlar eylemleriyle sabır ettiklerinde, sabırlı olduklarında hak ettikleri bir yaşama kavuşurlar. Hak ettikleri bir hayatın içinde olurlar. Bunu zaman belirler. Yani zaman ve sabır kavramları o kadar önemli ki bu yolda ve yolculukta olan insan için. Bunu ancak mucize gibi gelen şeylerin bize gelmesi ve bizi bulması aslında olağan bir şey. Evrenlerin işleyişi böyle zaten. Yani biz elbette ki hani ortama baktığımızda, dünya yaşamına baktığımızda ister istemez bunları zorluk olarak görüyoruz. Başta pes ediyoruz. Yani biz kendimizden şüphe ediyoruz başlarken. Bunları detayına değinmek isterim. Yani bu kadar basit değil tabii. Düşünmeyi de bilmek gerek. Evet. Düşünce gücü, düşünce potansiyeli her şeyi var eden bir güç potansiyelidir. İnsanı da var eden, evrenleri de var eden bir güç potansiyelidir. Dolayısıyla doğru düşünceyi elde etmek zorundayız. Amasız, fakatsız, ek kullanmadan kelimeler kurarak düşüncelerimizi söze dökmeliyiz. Net olacağız yani. Net ifadeler, emir kipiyle kullandığınız kelimeler, hak ettiğim bir hayatın içerisinde olmak istiyorum. Aynen. Ben bu hayatı hak ediyorum da, hak etmek istiyorum da ya da buna sahip olmak istiyorum da dediğiniz anda Zaten şu başta yanlış tereddüt bir düşünce, yanlış bir cümle, tereddüt dolu, şüphe dolu bir cümledir ki başlamadan bu işi kapatmış oluruz. Bir kere burada hani bizim çok insanın farkında olmadığı bir yaratım süreci var. Yani tam manasıyla bu yaratım sürecini ben kelimelere dökmem mümkün değil. Ben yaşamdan konuştuğum için bu bahsettiğimi uyguladığımda bunun sonuçlarını gördüm, görmeye devam ediyorum. Örneğin işte yakın bir zamanda eski bir yan taraftaki komşunun evini alacağız. Almaya karar verdik. Kırık dökük bir yer. Eskiyi yeniye dönüştüreceğiz. Gelen hatta gidiyor değil mi? Yani bakıyor çok kötü, geri gidiyor. Gelmiyor. Yani mor ötesi gibi, aynı mor ötesi gibi bir evden bahsediyorum. Kırık dökük. Ben hayalimde bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Bunun için de bana bayağı bir ahşap gerekiyor. Tomruk gerekiyor yani. Bu şartlarda, şu an doların zirve yaptığı bu şartlarda ağaç fiyatları da çok yüksek. Piyasayı az çok biliyorum. Ama ben yine de düşüncemi oluşturuyorum ve bir iki kişiyle görüşerek diyorum ki bana uygun fiyatta tomruk lazım.
deyip hem düşüncemde oluşturuyorum, hem söze döküyorum, hem eyleme geçiriyorum bunu. Hem de orayı yapacağın yerin son halini görüyorsun kafanda. Kafamda bunun planını kuruyorum. Onun Diyorum için ki ben orada net. oraya ne lazım? Şunlar lazım. Ben bunu nasıl bulabilirim? Piyasadan bulabilirim. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bana bugün 2 gün öncesinde hayalini kurduğum, söze döktüğüm ve eyleme geçirdiğim tomruk arama sonucunda bana bugün telefon geldi ummadığım yerden ve piyasanın yarı fiyatına bir kamyon tomruk alma fırsatı çıktı önüme. Bu mor ötesini yaparken de öyleydi. Yani mor ötesini yaparken ikinci ahşap malzemelerin peşindeydim ben. Onlar gelip beni buldu. Kiremit, çok severim kiremiti, yani ahşapla dokusu güzel, doğal olduğu için. Kiremit düşünüyorum. Buraya mutlaka kiremit yapacağım ama ikinci el nerede olabilir diye düşünürken, söze dökerken, ona buna söylerken bir bakıyorum kapımı çalan bir kişi, ya şurada bir Eski bir ev var. Eski bir ev var. Orada Traktörle taşıdık, ben de Aynen, hatırlıyorum. hatırlıyorsun. Arkadaşlar hemen şunu da söyleyeyim dayıcım, pardon. Şurada şu taşı görüyorsunuz değil mi? Şu büyüklükteki taşı. Bu taşı bayağı ilerideki mahalleden nasıl bulduysan dayıcım sen, bilmiyorum. Dayım dedi ki bir taş var, taşımamız gerekiyor dedi. Bunu Evet, şu parça, şu var ya büyük tek parça, şurası 7-8 kişi, Taylan abi falan herkes yatırdık bunu, yani böyle yere göğe kaldıracağız. Oradan buraya 7-8 kişi getirdik, dayım hatırlıyorum. Buradaki her şey, hatta dayım ilk şunu bulduğunda, şu karşıdaki şeyi, şunu, ben o zaman onu çalmayı çok düşünmüştüm, planlar yapmıştım ama karavanım olmasa ben çalardım onu da. yani burada evet dayımın dediği doğru, şey oluyor sürekli, adam su gibi akıyor şimdi. Ama işte bizim de karavanı yaparken böyle oldu. Tamam. İşte o zaman şöyle nettik çünkü. Evet. Ve hiçbir şeyimiz yoktu. Çok az para, yapılacak çok iş. Bu arada arkadaşlar dayım saçımı gördü. İlk dayım geldi, şimdi saçıma baktı böyle. Heykel güzel oluyor yeğenim falan dedi. Yani hiç yorum yapmadı. Yeni Eve tarzımı. geldi, diyor ki benim saçım beğenmedi galiba. Hiç yorum yapmadı. Dayım saçımı hiç beğenmedi. Hatta bana alttan mesaj ver, dedi ki sadeleşmek her zaman iyidir dedi. Ama aslında ben zaten sadeyim. Zihnimi sadeleştirmem lazım biraz. Çok çetrefilli. Bu aralar araba yapmak istiyorum. Araba yapmam lazım. Çamurdan alt konstrüksiyonunu yapacağım normal. Ama çamurdan şeklini verip üstünü polyester kaplayacağım falan. Konu nereye geldiyse bir anda dayıcım Evet, yani Sen- aslında net olmak dedik en son. Net olunca gerçekten bir şeyler oluyor. Nasıl öğreneceğiz yani, bunu? nasıl karavanı öğreneceğiz değil. Yani bu öyle kitapları okuyup elde edeceğimiz bir şeyler değil aslında bu. Bu eylem kısmıyla alakalı. Eylem kısmı 3 aşamalı. Doğru düşünce, kararlı düşünce, Süper. Doğru düşünce. Tamam. pozitif düşünce aynı zamanda. Pozitif düşünce. Çünkü pozitif düşüncenin yaşamı destekleme gücü çok fazla. Pozitif cümleler kurma, emir kipiyle. Ben bu hayatı hak ediyorum. Ben bu güzel hayatı hak ediyorum cümlesi. Her şey için geçerli. Bu istediğiniz her şeyde bu emir kipiyle dağsız, amasız, fakatsız ek kullanmadan kullandığınız cümleler düşünce gücüyle beraber yaratım yapar. Sürekli tekrar ettiğinizde bunu, gözünüzün önünüze getirdiğinizde hayalinizi, hayal kurmadığınız hiçbir şeyi elde edemezsiniz. Bunu unutmayın. Evet, görmek lazım önce. Hayal ettiğiniz bir şey, imgelediğiniz bir şey söze döküldüğünde bu sizi eylem kısmına taşır. Çok istediğiniz bir şey. Evet, Bu üçlemeyi yaptığınızda hep uygulama aşamasıdır. Yani düşünce de bir uygulama aşamasıdır. Sözler de uygulama aşamasıdır. Ve eylem kısmı da. Dolayısıyla bunları doğru bir şekilde eyleme geçirip zaman ve sabırla bunun arkasında olduğunuzda inanın su gibi akarsınız. Mesela biz şu an bir sabır dönemindeyiz. Bunu kendi aramızda da konuşuyoruz. Çünkü uzun zaman oldu heykeli yapalı ve daha zamanımız var. Şimdi karavanımız var. Evet, gezmek, tozmak çok güzel. Ama Çalışmamız şimdi gerekiyor. yani bu kadar sabırdan sonra o gezmek nasıl gelecek? O ağaçlar daha güzel. İşte o deniz daha güzel gelecek. İşte Onun için şu an gezmeyi bile sabır. hak etmek diyor ya. Evet, Gezmeyi bile aynen. hak etmek gerekiyor. O zaman da gelecek. Yani Evet. özgür olduğunuz zamanlar da gelecek. Şu an benim özgürlüğüm olduğu için benim zamanım o kadar çok ki, ama bu çok zamanın içerisinde o kadar çok şeyi sığdırıyorum ki zamanım artıyor yine. Ben yan tarafta atölyemde çalışıyorum. Mor ötesinde çalışıyorum.
Benim sosyal alanda çok büyük sorumluluklarım var. İnsani anlamda orada hiç eksiksiz disiplin altında çalışıyorum. Geliyorum burada, keyfimi dinliyorum, filmimi izliyorum, dizilerimi izliyorum, kitabımı okuyorum. Bunları Her şeye zaman yapabiliyorum. ayırıyorsun. Ama şunu söyleyeyim, bunları nasıl keşfettim, onu söyleyeyim. Yaşamın içerisinde mucize gibi gelen şeyleri ortaya koyduğu eserleri gördüğümde ben bunları kullanmaya devam ettim. Bunlar enstrümanlardır, sağlam verilerdir. Bunları kullanarak hala bunun arkasındayım. Artık ben bunun farkındayım. Nasıl yani? Mucizeleri nasıl? Bu mucizeler neydi? Hani en basit tanım neydi? İyi bir hayata sahip olmak mı istiyorsun? İyi düşün, iyilik yap, iyi şeyler yap. Hak ettiğin hayat ve bununla beraber ihtiyacını görecek para arkasından gelir. Ben bunu karşında gördüğümde dedim ki biz iyi şeyler yap, iyi şeyler düşünerek cesaretle yola çıktığımızda amasız fakatsız bunları yaratabiliyorsak artık ben düşüncelerimi ve sözlerimi ve eylemlerimi daha bilinçli ortaya koyuyorum. Bilerek ve farkında olarak yapıyorum. Artık hayatın ipleri tamamen benim elimde. Yani bana gelen, beni bulan hiçbir şey tesadüf değil artık. Rastgele değil. Rastgeleye bırakılan bir hayatın size çok büyük sürprizleri olur. Ve canınız sıkılır. Zaman kaybedersiniz. Rastgele bırakamazsınız hayatı. İpi elinde olmalı. Hayatın ipi kendi elinizde olmalı. Ancak böyle bir özgürlüğe sahip olmak için de biraz zaman ve sabra ihtiyaç var. Yolda olmak gerekiyor. Bu yola yola çıktıysanız artık o yolu sorgulamazsınız. Durup da ben bu yolda ne işim var demezsiniz. Dediğiniz anda yola çıkmamışsınız demektir. Peki dayıcım. Tamam. Çok güzel. İyi düşün. Hayal et. Bunlar çok güzel şeyler, başlıklar. Peki, insanları ve kendi yaşamımızı da düşünerekten bir soru soracağım. Diyelim ki kendimizi sıkışmış hissediyoruz. Çalışıyoruz, çabalıyoruz ama hep aynı yerdeyiz. Ailemizden memnun değiliz, bulunduğumuz ortamdan memnun değiliz. Ailemizden memnun değiliz derken yanlış anlaşılmasın. Yani ortamın getirdiklerinden memnun değiliz. Burada nasıl entegre ederiz bunu? Yani ortamımıza nasıl entegre ederiz? Biraz böyle bununla alakalı Evet, bir teknik. çok güzel bir konuya temas ettin. Burada bizi izleyecek, dinleyecek ve senin çevrende, benim çevremde bir sürü insan var. Muzdarip bu Evet, konularda. aynen. Çünkü tek başına olsa insan bu kadar derdin içinde olmaz. İnsan başka insanların dertleriyle dertleniyor zaten. Dertleri çoğaltıyor. Aile ortamındayız. Çevremizde insanlar var, arkadaşlıklar, dostluklar. Bunların da dertleri bizi buluyor. Ülkenin de dertleri bizi buluyor aslında. Aynen. Kayıtsız kalamıyorsun. Sosyal bir insansan sorumlu bir insansındır. Kayıtsız kalamazsın. Benim özgür bir hayatım var ama ben düşünüyorum ülkemi de. Ülkemin geleceğini de, ülkemin aydınlık geleceğini de düşünüyorum. Üstüme düşen ne varsa bunu ne yapabiliyorsam onu yapmaya çalışıyorum. Benim merhametim, benim vicdanım tek başına oturmaya, tek başına bu keyifleri sürmeye el vermiyor. Payıma düşeni yapıyorum. Ama benim bazı stratejilerim var. Yani strateji demeyelim de benim reçetelerim vardı. Zihinsel meşguliyetlerimiz çok önemli. Elbette ki her birimizin yaşam döngüsü içerisinde inişler çıkışlar olabilir. Negatif insanlar gelip sizi bulabilir. Enerjinizi çalabilir. Aynen. Fakat senin bir artın var. Bende de olduğu gibi pozitif düşünce, pozitif meşguliyetler bunları bertaraf eder, eritir. Bir hakikati de söylemekte zorundayım. Size gelen, sizi bulan ne varsa insan, olaylar ve buna benzer olaylar zinciri daima sizinle alakalıdır. Çünkü negatif insanlar, geçenki konuştuğumuz mevzuda provokatörlerden bahsettik, provokasyon, bunlar öğretmenler dedik. Aynı şekilde yaşamımızda da bize öğretmenler bizi sarmalamışlar. Onların yegane görevleri bize bizle alakalı farkındalık kazandırmak. Dolayısıyla ilk etapta bu negatif durumlar sizi sıkabilir. Ama sizin özünüz bu negatifleri eritebilecek bir potansiyel taşıyor. Bunun farkında olun. Eğer ki sizin meşguliyetiniz tek başına dünyasal yaşam değil de heykeldi, sanattı, pozitif düşüncelerdi, pozitif kitaplar okuma, pozitif insanlarla iletişim halinde olmak ise ve bu pozitif yaşamı hayatınıza entegre etmişseniz siz etrafınızda olabilecek bütün negatifleri eritebilecek, sindirebilecek bir potansiyele sahipsiniz. Ben öyleyim. Bunu yapabilirsiniz. Bunu bertaraf edebilirsiniz. Bundan kaçmanız son derece yanlış. İnsanlar negatif insanlardan kaçıyorlar.
Bugün o negatif insandan kaçan bir insan yarın başka yerde karşısına çıkacak. Bu bir ders. Bu negatif insandan alacağın bazı tecrübeler var. Ama Sendeki uzaklaşmak farkın... iyi değil mi dayı? Mesela ben rahatsız oldum bir insan grubundan. Bana hiçbir şey katmıyorsa yani. Uzaklaşıyorum. Aldığını alıp gidiyorsun. Doğru ya da söylüyorsun. verdiğini verip. Çok ince bir detay var burada. Çok ince. Tabii ki sana zarar vereni tutup sarmayacaksın, Zarar da kucaklamayacaksın. değil Hani aslında. Aynı kanalda değiliz. tamam olmayacaksın tabii ki. Yani yine sana bir şey öğretiyor bu. Sana seninle ilgili bir şey öğretiyor. Bu ortam diyor ki bu ortamın mesajı şu. Bu ortam sana göre değil. Ne geziyorsun burada? Daha Evet. uygun ortamlarda, frekansına uygun ortamlarda ol. Hayatına katkı sağlasın o ortamlar, o insanlar, o durumlar. Bunu Gerekirse da yalnız nasıl ol. anlıyoruz ortamda? Keyifsizsin. Yaptığın sohbetten keyif alamıyorsun. Bir şey öğrenemiyorsun. Bir şey öğretemiyorsun. Gidiyorsun aynı, geliyorsun aynı. Hatta zaman kaybı yaşıyorsun. Ya Sen- sabah kalktım yedim içtim yattım. Sabah kalktım yedim içtim yattım. Sohbet, muhabbet, Sohbet gez toz. muhabbet eğlenelim gezelim. Hayat Ama bundan bunun için ibaret değil. Karavan da bu değil. Burada şu mesajı da vereceğim. Yalnız ve tek başına olmak iyi bir şey. Yalnız olmak iyi bir şey değil. Yalnızlık hissiyatıyla tek başına olma hissiyatı ayrı ayrıdır. Tek başına insan bir sürü insanlar içerisinde tek başına kalabilir. Ben burada zamanımı çoğunlukla tek başına geçiririm. Kimseye ihtiyacım olmaz. Ama yalnızlık olgusu negatif bir duygudur. Rahatsız eder. Şimdi sizin böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Dolayısıyla siz özgür bir insanlar olarak doğru yerde doğru insanlarla beraber aynı kulvarda değişe dönüşe devam etmelisiniz. İnsan böyle olmalı. Belli yerde kaldığınızda kendi kendinizi kısıtlamış olursunuz. O ortamın obsedesine maruz kalırsınız. O ortamın manyetik alanında mahsur bırakırsınız kendinizi, gelişmezsiniz. İnsanlar arasındaki ilişkiler kadar zenginlik yok. Yani ben en büyük zenginliği, insanı olgunlaştıracak en büyük zenginliğin insanlar arasındaki iletişimden geçtiğini biliyorum. Buradan o yüzden kaçmayalım diyorum. Yani kaçarak insanlardan kolaya sığınarak kaçmak kolaya sığınmaktır. Evet. Aslında kaçmak zoru seçmektir. O zaman kendini bilemezsin, mücadele etme gücün olmaz. Kendini analiz, sentezden geçiremezsin, karşı tarafı da tanıyamazsın. Aynısının benzeri yine karşına çıkacak. Bu senin derslerin Bu için. sefer tecrübe edinmediğin için nasıl davranman gerektiğini de bilmeyeceksin. Aynen. Ne diyoruz? Negatif insanlar pozitif insanları yüceltir. Pozitif insanlar da negatif insanları evrimleştirir. Bir arada olmak zorundayız ama kucak kucağa maddi ya da manevi olarak denge kurmadan bir arada olmaktan bahsetmiyorum. Akıl mantıkla mesafelerini koruyarak aynı ortamda olunabilir. Sen kendi özel hayatın içerisinde kolay kimseyi almamalısın. Kimsenin de hayatına kolaylıkla girmemelisin. Özel ilişkilerde aşk, sevgililer, dostlar, arkadaşlıklarda insan kendini öğrenir, kendini bilir. O ilişkilerde aslında kendine ait yatırımlar yapar insan. Karşı tarafı tanırken kendini de tanımaya başlar. Evet. Bakın bu bahsettiklerimizin hepsi hak edilmiş hayatta yürümenin basamaklarıdır. Bu şekilde ilerleyen insan zaman içerisinde eğer sadece paranın peşinde koşmuyorsa hak ettiği bir hayatın içerisinde olacak ve orada yürümeye devam edecek. Hakkını vermek gerekiyor hayatın. Ne işle meşgulsan o işi severek yapmalısın. Sevmiyorsan yapmamalısın. Bence şuradaki problem bu. İnsanlar da kendini sevmiyor. Bu şömine başında benim çoğu arkadaşım yalnız başına oturmaz. O da gelsin, o da gelsin, o da gelsin. Yani yalnız kalamamak bence büyük bir hastalık. Neden ama? Çiftler de öyle. Çünkü henüz İçerisi daha zengin değil. tek başına olmayı başarabilecek bir olgunluğa ulaşmış değiller. Hı hı. Tek başına olabilen insanlar sıkılmazlar. Kendileriyle baş başa olmayı severler. Onu arayayım, bununla konuşayım, o gelsin, bu gitsin derdinde değiller. Ama ben sosyal bir insanım. Benim etrafımda bir sürü nitelikli insan var. Dünya genelinde. Gezmesem de gezmiş kadarım. Yemesem de yemiş kadarım. İçmesem de içmiş kadarım. Olmasalar da ben zenginim aslında. Bu yolculukta en önemli şey sadeleşme. Aha. Bu konu Dedi saçlarını rasta yaptıran Tuncay. senden ziyade Saçıma rasta yaptırın dayım laf sokuyor ikide bir. bu konu senden ziyade hakikaten geçmişin ağırlıklarıyla yürüyen ve bunun farkında olmayan insanlarla alakalı. Bu bahsettiğim yolculukta ağırlıklarınızla yürüyemezsiniz. Yürüdüğünüzü zannedersiniz. İnsanların yaşamlarında başka insanların yaşamlarında olmaya devam edersiniz. Başka insanlarla yaşadıklarınız ve affedemediğiniz durumları hala düşüncelerinize taşıyorsanız ve bunlardan sadeleşmemişseniz
o affetmeyi gerçekleştirmemişseniz kendinizde, başta kendinizi affetmemişseniz, başkalarını affedemediğiniz gibi zihninizde ve düşüncelerinizde bu ağırlıkları taşıdığınız sürece bu hak edilmiş hayata sahip olmanız çok zor. Çok gecikirsiniz. Çok gecikirsiniz. Bu da size çok büyük bedeller ödetir. Geç kalmışlığın çok büyük bedeli vardır. Karmadır bu. Dayıcım çok teşekkür ederiz. Gerçekten verimli bir sohbetti. Sıcak bir ortamda güzel bir sohbetti. Bir şey demek ister misin dayıcım son olarak? Yani ben teşekkür ederim. Aslında o kadar çok şey var ki bu konuyla ilgili konuşacak o kadar çok tecrübeler var ki hangisinden bahsedelim ama ben çok ana hatlarıyla değiniyorum. Eminim her cümlenin o dinleyenler üzerinde etkisi olacaktır. Umuyorum olmalıdır. Çünkü benim hayatıma bunların çok büyük katkısı oldu. Daima çıkış felsefem şu. Bunu her zaman sizle de paylaşıyorum. İyi şeyler yap. Hak ettiğin hayat peşinden gelir. İnsan unutan demek bazı bilgilerde yazıyor arkadaşlar bu. Bir şeyleri sürekli unutuyoruz ve sürekli ve her gün yeni veriler giriyor beynimize ve 5 gün çalışıyoruz 2 günlük tatiller için. 5 gün boyunca kendimizi yıpratıyoruz ki 2 gün tatil yapabilelim diye. Daha iyi bir hayata kavuşmak için zamanımızın çoğunu boşluklarla dolduruyoruz aslında. Bomboş. Telefonlarla ilgileniyoruz. O sevmediğimiz ortamlarda vakitler geçiriyoruz. Bir şekilde zamanımızı bozuk para gibi harcıyoruz. O yüzden kendimize sürekli ne olduğunu hatırlatmamız gerekiyor. Neyin? Kendimizin ne olduğunu, ne olmak istediğini, aynı zamanda nasıl bir hayata doğru ileriye gitmek için neler yapmamız gerektiğini kendimize her gün nasıl telefonu elimize alıp bir şeylere bakmayı hatırlıyorsak ve hatırlatıyorsak bu bilgileri de kendimize sürekli hatırlatıp taze tutmalıyız. Çünkü o kadar hızlı bir yaşam içerisindeyiz ki aslında biz 24 saat diye yaşıyoruz fakat ama çok daha hızlı bir hayat içerisindeyiz. Her şey çok hızlı gelişiyor. Bu nedenle kendimizi taze tutup bilinçte kalmak gerekiyor. Bilinçte kal. Bugünün son sözü bu olsun. Ben bir cümle daha eklemek istiyorum. Önemli bir şey geldi aklıma. Aslında bu çok son derece önemli. Ama unuttum şu anda.